Олорон Наталья Николаевна кэпсээммин результат бөҕөлөөхпүн бэйэм. Урут маннык үөрэ-көтө сылдьар маннык туох физига син буолбатаатым, здоровай баҕайытым. Бэйэбэр наһаа маннык симиктэн хаалбыт этим. Бу февраль ыйга оннук этим. Оннук элбэх ыарыылаах этим, оннук элбэх бырааска учуокка турар этим, онтукам мин барыта суох буолла. Буолан эрэр оттон. Өссө даҕаны биир сылынан өссө үчүгэй олох. Муус здоровай буолуохтаахпын да сыл туруорунан сылдьабын. Ону таһынан инбэлиит оҕолоохпун сүрэҕинэн. Кини эмиэ результат бөҕөлөөх. Урут наһаа элбэхтэ приступтуур балыыһаҕа сылга наһаа элбэхтик киирэр буоллахпытына, билигин приступпут вообще суох. Велосипед даже тэбэбит, уже сайынын бу оҕолору кытта тэҥҥэ оонньуур. Эпилепсиялаах, ол эпилепсиябыт пристуба бу витабрейҥҥа көмөлөстө. Эмиэ сүрэхпитигэр ити кардиовитин оннуктук көмөлөстө. Ити бырааспыт барыта ону билэр. Ол кыраҕат наһаа Николаевна. Ити кардиолог быраас. Потому что наар под наблюдением. Улум ыарахан баа, улахан баа диагнозтаах. Сибидиитэ Дилатационная кардиомиопатия диэн. Ону ити быраастар пересадка сердца дииллэр, ону Бу аска олох улахан эрэллээхпин. 15 кыра уолум. Билин сибиги уонна черный тмин бар буола вообще манныктара. Ол иһин бартын не хайаан иһимсэп. Онно бу биһи аймахпыт Наталья Никитьевна куттууһурта биһиги бу хаас олох вообще онкологияҕа киирэн тыҥатын операциялатта. Туохуллар, опухоль. Ону хата Москваҕа ыытаннар туох доброкачественнай буолла. Ону өр наһаа эрэйдээхтик туохтан таҕыста реанимацияттан. Түнү бэйэтэ кыратык билэн ордотуоҕа. Наһаа үчүгэй сыттааттаах. Кэпсээн. Чэ, Наталья Никитична диэн улааттым, ончу сиэннээхпин. Барышы балыыһа ханна баарын да билбэт этим. Онтон бэһэттэ уон алтабар Демискэ ыарыйдым. Ону хата бу дьоннорум көмөлөһөннөр, оҕолорум түргэнник Якутскайы буллараннар уонна бу килииттэрин аймахтарын көмөлөһөннөр бу клетка иһиэммин Барсыаха 200 ый олоҕо да таам да хамсаабат кыргыттарым хамсаталлар эбит. Олох ороҥҥо ыппытым дэлби парализм буолан Барсыа пипеткэннэ наһаа испирииһинэ наһаа онно кыппыппын оҕолорум олох хара күстэрин эмтээннэр оҕолорбун Сиэннэрбин уонна кэргэммин, аймахтарбын олус таптыыр буоламмын кинини диэххэ бары үлэ улахан кэннэ онтон бу кэлиэккэ истим диэн ночь күҥҥэ хаста да туох система туруораллар этэ аҕыстыы тоҕустуу бытыыҥкан мин санаабар олох көмөлөспөт этэ онтон кэлиэккэ иһэммин дьэ илиим атаҕым постепенно хамсаан барбыта онтон бу Кыргыттарым туруораллар, хаамтараллар иҥнэллэр. Биир ый ол килиэккэ истим, онтон билигин өссө да аһыллыыр санаалаахпын. Эрэлим улахан, Конечно. олоххо тардыһыым улахан, билигин оҕолорбун, сиэннэрбин атахтарыгар туралларын көрүөхпүн наада. Дьон үйэтэ аатаҕай. Аһаа, Олоруохха наада. Олоруохпун баҕарабын. Кэргэннээхпин, кэргэним аҕабын иккитэ диэн олоробут эмиэ. Вот онон бу үчүгэй туоҕу айбыт академик эбит. Киниэхэ махталым Бэллэҕиннэр түргэнник. Ону өссө да салгыыр санаалаахпын. Оттон результат баар буолан иһэрин бу билигин хаамар буоллум. Баахса хыппыт киһи. Илиибин да көтөхпөт атахтын да атахпын ыланнар уораллар хайыылар Эһиил 10 сыл эдэр курдук көстүөҕүм. Эһиил кэллэххинэ билэр следовняр кэлэҕин батта, онно атын киһи манна выступайбатта. Өлүөхүмэ токотугар. Бу дойдутугар бараары сылдьар айаҥҥа, айаннаары сылдьар. Система Аһын уже акаастаабыта. Молодец.